Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Tias anak Changgan. Tabi menyadi, selamat betemu baru kitai lemai hari tiga tu. Nya alai ku meri terima kasih ngagai bala kita laban kita sanggup nganti. Huh. Lama ne kedi, enda berasai tiga hari ku udah ninggal kita enggau tusun ke lapan. Nya alai lemai tu kitai betemu enggau tusun ke sembilan. Makin lama makin hari makin mayuh agi mega bala ke ngabas channel aku. Aku meri terima kasih ngagai bala kita. Bisi mega nya ke debai di share kita ba Facebook laban aku endang segi begantung amat aku ngagai Facebook ketegal tulung bantu kita ngasuh channel aku tu ngerembai agi ditemu orang bukai. Anang enggai kita share ba Facebook semua utai ke ba channel aku tu. Aku meri terima kasih ngagai kita au. Pia mega ngagai bala kaban aku ke baru datai, baru sangkai ba channel aku. Anang enda subscribe channel tu laban nya ke penyenang kita nitih ke aku ba tusun-tusun ke dudi. Laban aku ukai semina ngemai ke ensera tang aku ngemai ke jerita tuai ngagai bala kitai semua. Nya anang enda subscribe nya au enda bebayar nya kita subscribe nya anang takut nekan butang mirah ba baruh video. Enti kita ka nerima lalu tekala nya utai ke di upload aku Aa bisi baka luching tisi subscribe nya. Nya tau tekan. Laban iya lalu pansut semua utai ke diupload aku tekala nya lalu bebunyi luching kita ba telipon lalu ting ko iya aa. Reti nya aku bisi upload utai. Aa kita lalu nerima tekala nya. Nya tuju iya menyadi. Laban agi mayuh kitai ke empai nemu tuju subscribe melanggan nya tauka guna luching ba baruh video tu. Ngambika aku ke enda lama betalat ke utai nya, nya alai aku lalu nyambung ba tusun ke sembilan tu. Ujung tusun ke lapan pelama aku ninggalka kita ba junau tetemu ke menua siti da ba ujung lubang batu nya. Ingat kita nama nyadi? Pelaba aku gerinti kita ingat laban tadi pan aku bisi share baru ba tusun ke lapan. Oh mejunau ku kita. Sepengudah ke lama nengah lubang batu. Lama agi pedai besenawah terang agi ku kita ujung lubang batu nya. Nyau iya ke ujung kin. Nadai betagang-tagang nya. Iya enda peduli agi jalai idup tauka jalai mati. Oh nyu datai ba ujung lubang batu nya ku kita dia iya ngenung. Nama kebuah iya ngenung? Laban menua nya endang segi kampung jerung, kayu bebesai, bemunggu bebukit peda iya menua nya. Enda sebaka enggau menua ke dipeda iya enggau seduai indai iya ke diau diatu. Enti ba menua seduai indai iya, mayuh taman bungai, bala jelu ke bembang ke manah-manah. Tang ba menua tu nadai dipeda iya, semina ba bas rana Kampung Raya. Nya meh ke ngasuh ati iya meh nya ko kita. Lalu ngembus ke diri empu ari lubang batu nya. Iya nguji deka nama nya bejalai ba babas ba kampung nya dia laban ke baru tepeda ke utai baka nya. Wang bejalai tudah junau ku kita. Singkang iya belubah-lubah begadai-gadai. Maya nya. Peda iya enda lama tetemu ke sungai siti. Nurun iya ngagai sungai nya. Udah nya tadi, sekumbang iya keba sungai nya, iya beratika penyiru penyelap ai nya ku kita. Nya malik ai ke atas. Ngagai tebi nama nya tebiang siti bisi pun kayu besai dia. Sekumbang iya ke malik ngagai pun kayu besai nya, dia iya berati pun kayu siti ku kita. Pun kayu siti nya bebungai peda iya. Manah amat pun kayu nya. Dah nya iya bejaku dalam ati diri empu. Hang bisi ga bungai ba menua tu neh. Ukai babas aja besai. Manah ga bungai nya. Pia deh ku iya bejaku dalam ati meh nya ku kita. Nyawing berani kediri empu ngagai pun kayu ke mit nya. Kira sama enggau peninggi diri iya meh kayu nya. Depeda iya bebungai manah amat. Datai iya ba pun kayu nya. Diperati perati ke pun kayu nya ku kita. Nama tu buah iya tu kini? Ku iya tepeda ke utai siti ba pun kayu nya. Nemu kita bakih nama utai peda iya? Tentu kita bisi udah nemu nama utai ke dipeda Junau. Dia iya tepeda ke gerunung tang iya enda ngelala utai nya. Sangka iya buah kayu gerunung nya, gerunung ke betanchang enggau nama nya enggau tali mansau. Kain deh nya gerunung indai iya suba. Tang iya empai negu gerunung nya ku kita enda berani iya sangka iya buah. Laban iya ke agi mit. Sangka iya buah kayu nya. Enda iya berani negu nya. Lama iya berati kalit ati iya berati ke ku kita. Enda patut ke buah kayu tu bansa tu. Ku iya, nama tu tenda lekat ba pun kayu tu. Udah nya nuduk ke diri empu iya. Bayam bungai nya. Ditarit, dichabut-chabut iya bungai nya ku kita, disium-sium iya. Manah bau, ku iya. Enda jauh ari pun nya, iya beratika bisi bekau kaki orang. Apu, bisi kaki mensia tu ditu. Menggai nyadi tu bansa tau, ku iya. Engka tu jalai orang. Jalai orang ke empu menua tu. Enggai nyadi enda bejimat aku. Laban orang enda ngelala aku. Pia deh ku ati aku kita. Nya meh. Dia iya berunding baru. Apu lama enda ga aku tu udah ninggal ke rumah nih. Enggai ke indai aku ngiga aku. Ku iya bejaku meh nya. Laban iya ngasai ke diri empu udah chukup lama bejalai deh bakih, dah ga iya enda bepadah ke indai iya. Meh nya. Nya meh. Benung ika mupuk nyurut kediri empu ngagai lubang batu nya baru. Kira udah umbah iya ga penyauh iya na. Meniga ngempat depa ko kita. Nya beri baru iya terunding baru. Eh nyamai ku ngemai buah utai nya tadi. Ku iya berunding meh nya ku kita. Nya menikal baru Junau. Nikal iya lalu dambi iya buah nya tadi. Utai ke kumbai buah nya gerunung nya. Ada didambi Junau lalu debai iya. Nya meh semanjai jalai ku kita. Iya lalu ngusak-ngusak buah nya rindu endar iya ninga buah nya nemu bebunyi ku iya. Tang enda nemu baka ni ku kanit buah nya. Enda alah kanit dih nya junau. Ukai buah tau dempa nya. Tang semina gusak-gusak ke rindu amat iya ninga utai gusak nya meh utai ke dinga iya suba pelaba ku bau auh lebuh iya ke duduk ba lubang batu. Ninga gerunung ke berenaing nya. Pantup asai ati iya ninga gerunung nya ku kita nya debai iya. Nya. Lengka kitai junau ke ngemai gerunung nya kitai ngenang indai da baruh din. Oh nya meh pagi nya ku kita. Tudah runai lalu tedani. Ada degama eh ba tisi. Nani wat junau tu nadai. Enda kala eh dani ngenumu tu. Ku iya pagi nya dini ulih giga iya agi junau udah nengah lubang batu ne ke dibakih. Huh. Nya. Ngai ke nadai ke cherita kitai. Nya meh indai kita dani ngangau ke anak iya. Kangau ke oh junau. Ni di Junau. Nadai ga Junau nyaut iya sepagi-pagi nya. Nurun iya ke baruh ngagai kebun bungai nyekin ke. Nadai ga Junau. Depeda iya ayas meh nya. Nya baru iya lalu ngagai guchur ai wong. Tentu Junau tu bemain ba ai din, ku kita. Ba dalam ati iya. Ooh parai anak aku tu labuh kai. Ku iya. Nyu belanda iya ngagai guchur ai wong nya ku kita. Peda iya nadai ke junau meh nya. Nya maya laban ati diri empu ke irau ku kita. Terjun iya ngagai puak nama nya ai ke nyemegung ba baruh guchur ai wong nya. Beselam ke junau sangka iya lemas ba baruh ai guchur ai din. Oh selam meh ku kita nadai ga tepeda ke tubuh junau. Selam iya nadai ga tepeda ke tubuh junau meh nya. Lama iya ku kita begiga ke sebelah ungkap. Em betarit ke urat sebelah. Nama nya ai nya guchur wong nya nadai iya tepeda ke junau. Manang ke junau kita eh riak junau nadai dipeda iya. Dini nemu junau dia runai. Din iya ba lubang batu din ku deh. Ha. Nya meh meda Junau enda ulih giga iya ku dih mulai ke terimpu baru. Junau ngagai langkau. Datai dia ba langkau, nya baru Runai tekenyit tepeda ke ini tuai nya bisi baru. Nya baru iya nanya ini nya. Ini bisi anu meda Junau tadi ini. Aku ke ngiga iya hari pagi tadi beselam ke bala lubuk nyin. Tang nadai Junau. Kini enda tunga iya enda bepadah. Ku enda nemu ngiga Junau tu. Pia ku alit ati iya berunding ke kini tunga Junau ku kita. Udah nya baru ini nya bejaku ngagai iya. Ucok. Bisi penunga Junau ucok. Anang nuan irau ke iya. Anang nuan nangi ke pejalai iya. Laban Junau nemu ngintu diri empu. Iya endang segi udah ditetapka antu baka nya. Nemu iya pulai lagi ari endur iya. Pia deka ini nya bejaku ngagai Runai. Udah nya mega ini tuai nya lalu nyambung baru jaku ngagai Runai madah ka utai ke enda tau enda dipadah ngagai Runai. Munyi tu jaku inu tuai ini tuai nya. Uchu. Lama aku udah begulai enggau duai Junau ditu. Nyadi pengidup aku endang udah diasuh orang nyaga seduai di ditu. Semanjai Junau ada nyentuk ke umur iya ke diatu. Nya alai uchu. Udah chukup timpuh aku begulai enggau seduai Junau laban Junau udah besai. Aku enggai nyadi enda pulai ngagai menua aku ke bendar lalu aku enda ulih ngemataka seduai di belama. Laban endang segi udah timpuh, aku patut nyaga lalu diatu aku enggai nyadi enda ninggalka seduai di. Munyi nya deh ku ini tuai nya ngagai ju ngagai runai meh nya. Nya meh runai ku kita nyu tegepang ati. Ninga ini tuai nya bejaku munyi nya penyinu dalam ati runai ku kita nyu betambah. Laban iya udah tu nadai ga ini tuai nya begulai enggau iya baru. Nya meh lalu bejaku nanya ini tuai nya. Ini ulih tua betemu baru ila ini. Baka ni ku aku ka betemu enggau nuan enti aku beguna nuan? Ku Runai nyembung jaku. Iya kini ke tunga nuan dini enti dimulai kediri empu. Udah nya lama ku kita. Ini nya malik ngagai mua Runai. Nya meh tekala nya dipeda iya ai mata ini tuai nya ku kita pansut ari sepiak mata iya enggau sepiak agi. Udah nya baru ini tuai nya bejaku baru ngelawa Runai. Uchu enda ulih kitai betemu agi. Enti kitai betemu ila pan ba dunya siti da. Maya nya, nuan deka ninggalka menua nuan endar. Nuan deka madamka seput nuan empu. Baru nuan ulih betemu enggau aku agi. Laban, nuan mensia, uchu. Aku ukai mensia. Nya alai aku enda ulih betemu enggau nuan laban nuan ila deka mulai kediri empu ngagai menua ke endur nuan ada ke patut ditujuka nuan. Nya alai semadi nuan mejam ke mata ila baru nuan ulih betemu enggau aku agi. Munyi nya ku jaku ini tuai nya ngagai Runai nya merunai. Meda ini tuai nya nyabak, iya lalu merap ini tuai nya maya nya. Chukup meh pementas ini tuai nya ngibun seduai iya Junau sekumbang ke begulai betaun ba menua nya. Enda berasai Runai lalu bejaku. Enti sema pemati ini baru ngasuh tua ulih betemu. Nadai nya ditesalka aku. Laban aku udah dijaga dik, diibun dik enggau mentas. Enti dik mupuk ini, kingat ke meduai junau ti enda ulih ngibun aku ari semak. Ibun meh junau ari jauh ini. Kasih ke junau. Pia deh ku jaku Runai meh nya ku kita enggau siru enggau penyiru iya penyinu iya ngagai ini tuai nya. Nya meh sepengudah seduai ke bejaku meh nya junau empai datai ku kita peninga. Engkai agi ba lubang batu din. Udah nya baru ini tuai nya nyua ke utai siti ngagai Runai. Uchu, tu utai suba utai ke debai Junau ada. Anang enda nu nyua ke gai Junau. Tang utai tu enda tau dibuka Junau enti empai maya iya. Pia mega enda tau dipegai Junau enti maya iya empai ka belelang mindah. Ila iya betemu baru. Enggau aku dalam mimpi, aku ngasuh iya belelang. Baru iya tau muka tau ngena utai tu ila. Munyi nya da ku jaku ini tuai nya meh nya nyua ke tungkus ke debai junau maya iya ada suba. Nemu kita nama tungkus nya peninga? Nya. Nya meh ilang mit. Iya ke sama enggau junau ada suba ba dalam kerubung telu. Ingat kita, bisi ada mai ngemai ilang begembar enggau ilang junau suba. Nya. Ketungkus ini tuai nya dijaga ini tuai nya. Nya ke resuak ngagai runai maya nya. Udah nya mega ini tuai nya lalu bejaku. Uchu. Seduai deh Junau deka mupuk ke ari rumah deka mupuk ari langkau kitai tu. Nemu Junau ngemai jalai deh pulai. Anang irau ke nya. Nya alai ngarap ke seduai deh Junau ulih ngembus ngagai menua kita ila. Kingat ke jaku ku tu chu. Lalu ibun meh Junau enggau mentas. Enggau manah laban iya endang segi uchu aku. Kerejaga diibun dikemataka aku ari mit. Munyi nya deka jaku ini tuai nya meh nya udah nya ini tuai nya lalu bediri. Lalu mulir ai mata runai. Mupuk aku uchu. Kingatka semua pesan aku utai ke patut. Ku ini tuai nya. Nya mini tuai lalu dipeda iya nyingkang ngelawa mua langkau. Semina sekali malik aja ini tuai nya lalu meri tuchum ngagai runai ku kita udah nya ini tuai nya lalu lesa. Nadai dipeda agi. Ni nyentuk ke sehari tu runai enda nemu sapa nama indai ini tuai nya. Kitai enda nemu kedudi hari kitai ulih ngelala ini tuai nya ke enda sapa enda nama ini tuai nya. Tauka bisi baru ini tuai nya ila pansut kini ba maya pejalai junau nulung junau kitai enda nemu. Nya alai anang enda nitihka ensera tu ngagai tusun kedudi-dudi ila laban segi manah ensera tu. Agi mayuh. Utai ke patut ditemu kita. Oh nama udah nya neh. Dia meh tudah runai berati kini tuai kelesap nya tadi. Nya baru iya ngasai kediri empu puang dalam pengidup iya, ku kita. Nya meh sekumbang iya ke nyabak muli-muli ai mata diri empu sesirut. Nya baru iya ninga utai tak berenaing. Maya nya. Puas iya mereti ke nama utai ke berenaing tu asai ke kala didinga iya. Anyut kenyit ku kita runai meh nya ninga utai ke berenaing nya semak amat didinga iya. Ni. Nya nama utai ke berenaing nya ku kita menyadi. Nya kitai ngenang baru tudah Junau ke mulai kediri empu. Nya meh sekumbang Junau ke mupuk mulai kediri empu udah ngambi buah utai ke ku iya nya tadi gerunung kumbai buah tadi. Digusak-gusak iya sekumbang iya ke nengah jalai mulai kediri empu nuju lubang batu nya baru. Datai ba lubang batu, ba mua lubang guchur ai udah dipeda, berunding iya. Ih. Tinggal ka aku ditu buah tu. Enggai ka aku danu indai ngemai buah orang menua bukai. Leka ka ditu dulu. Pia deh ku iya bejaku dalam ati diri empu kita enggai gegia ngemai nya nurun ke baruh kin. Ada tinggal ke iya ba lubang batu nya dia. Ni. Diselit ke ba lubang ungkap ke mimit-mimit nya dia nemu mih nanda ngelai nya ngambi ke nyamai ditapat ke baru ti aka bayam nya. Oh ku kita lengka kitai junau iya mulai kediri empu ngagai indai iya. Indai ke tekenyit tadi kitai ngenang tudah rantai ke rumah panjai ingat kita nama ulah rantai suba. Huh ba tusun kelapan betabuh iya gaga madah ke anak iya agi idup. Nya, kar tunggu orang iya. Semua orang enda pechaya magang. Anak iya agi idup. Ga enda dipeda den ku deh. Kati deh. Nadai deh ulih pechaya ke nya. Gila deh nya rantai. Dini nemu anak deh nya runai. Eh anak di runai agi idup. Enti runai nya agi idup. Hei. Enda patut enda pulai iya ngelama tu ti agi idup. Anang ke tubuh. Lambar buak runai nadai pulai nadai dipeda rejat kaki nadai didinga. Ku sekeda bejaku ngagai rantai meh nya ku kita. Nih nadai penemu mega kitai. Enti ditunggu ke orang ditunggu enti diukum ke orang diukum nya meh sida serumah lalu betugung lemai nya. Laban ka ngambi adat. Ngagai tudah rantai. Rantai pen nadai entu penemu mayuh. Ti ditunggu ku orang tunggu au setuju aja semina iya aja nemu meh nya. Atur sida malam nya nadai atur kelaya nadai atur ke semua tang laban tuai rumah meling nitih ke adat rumah panjai. Laban apai Runai udah ngemegau ke sida serumah enda miga iga. Kenya ku iya menyadi ditunggu orang meh apai Runai maya nya. Nyau meh pagi siti ku kita indai Runai lalu bejaku ngagai apai apai Runai maya nya. Wai ukai ga ku nyengenda enda pechaya ngagai nuan. Nama utai ke sebut nuan. Aku ka enggau mata aku empu meda utai ke ko kode nya. Aram. Tua kin. Ku ka meda pun semaya nya amat bebungai ke enda. Ni alah ku ninga berita cerita aja ari nuan. Pia deh ku jaku indai runai meh nya ku kita menyadi. Huh, ti nunda ke jam ngelama tu udah apus tu madi. Dah naka ke tu. Tang aku ngemanjai ke mimit. Ba tusun ke sembilan tu, laban kitai agi belala. Ku nemu kita agi belala ninga iya. Oh nyau meh udah nya. Nyau seduai mupuk pagi nya ku kita. Laban indai runai ka arap ka meda enggau mata iya empu. Nya meh seduai lalu mupuk da pandak ke ku cherita jerita iya kita menyadi datai ba pun semaya. Peda seduai bungai bisi nadai. Ada ditilik seduai peda seduai gerunung mega nadai. Nya meh indai runai ku kita nyu nyerarat nya ba. Meh nya. Ni di ke ngumbai gerunung nya bagi bisi bungai manah. Ku indai Runai ke meh nya ngeluar apai Runai ku kita. Tu gerunung udah nadai. Taja enda lah buah tang enda nemu kini tunga gerunung. Sapa anak ngambi. Semua. Nya ga ngasuh ati seduai iya nyelai. Nya meh sekumbang ke mampul mua nyu kita, indai Runai lalu nyabak. Sekali deh iya ngangkat ke mua iya ari pampul malik kulu ku iya, iya asai ke bisi meda kenaya anak mit ku kita. Musin ke belakang depeda iya maya nya ni. Nya meh ka lalu ka ngerara. Apai wai. Ku iya meh nya nyu tegetu sabak iya ku kita. Kada deh ingin ngambi gerunung tua. Asai ke bisi meda anak mit aku belanda kulu kin. Ku seduai iya meh nya ku kita. Nya meh apai Runai meh nya nyelu tekenyit ninga indai Runai madah ke meda anak mit bisi naban ke gerunung seduai iya. Meh nya ku kita peninga. Ni. Nya meh apai Runai lalu ngalih ke mua ngagai tunga tuju nadai dipeda iya agi ku nya meh iya nyua baka belanda iya ka ngagai anak mit nya ku kita. Nih nya. Eh dah jam kitai tu menyadi nyu ngansak aku ngetu rekung penyudah rangkai. Enda ngawa minggu baru teka hari minggu tu kitai ninga apai Runai ngagai anak mit nya. Ulih gagai ke enda anak mit nya ila kini menyadi. Ni? Au. Naka tu aja aku ngelengka ke kita ba tusun ke sembilan. Ngarap ke kitai betemu baru ba tusun ke sepuluh. Terima kasih menyadi. Mupuk aku.